Teraz chcemy z wami zaśpiewać utwór, który przywieźliśmy tutaj ze 3-4 lata temu i który dla mnie zawsze kojarzy się z tym miejscem. Chcemy śpiewać o tym, jak potężny, jak święty jest nasz Bóg. I patrząc na was, można tego doświadczyć, dlatego to miejsce tak jednoznacznie przypisuję do tego utworu. Mów do mnie, Panie, chcę słyszeć Cię. Przyjąć do Ciebie, co masz dla mnie. Nie chcę się chować, lecz w Tobie skryć. W cieniu Twym, Panie, chcę żyć. Święty, potężny jesteś, Panie nasz. Przed Tobą dziś możemy stać. Dzięki łasce, nie dzięki nam samym. Święty, potężny jesteś, Panie nasz. Przed Tobą dziś możemy stać. Dzięki łasce, nie dzięki nam samym. Mów do mnie, Panie, chcę słyszeć Cię. Słyszeć Twoje słowa. Przyjąć od Ciebie, co masz dla mnie. Nie chcę się chować, Lecz w Tobie skryć. W cieniu Twym, Panie, chcę Zaśpiewajcie z nami. Święty, potężny jesteś, Panie nasz. Przed Tobą dziś możemy stać. Dzięki łasce, Dzięki nam samym, nie dzięki nam samym. tylko Ty święty jesteś i potężny jesteś, Panie nasz. Panie nasz.
Ty widzisz nasze życie, bronisz nas, dzięki nam bo nic nie dzięki nam samym. Jesteś święty potężny jest i potężny. przed Tobą dziś możemy stać. Nie dzięki nam samym. Dzięki łasce, nie dzięki nam samym. Słuchajcie, wiele osób pracowało na sukces naszego wspólnego święta. Między innymi droga mi bardzo Zosia, która z nami przyjechała i którą zapraszam teraz do nas na scenę. Для поспіху праці нашої майстерні працювало вельми шмат людей, одна з їх Зося, зараз вона запрошена на сцену. I zaśpiewamy dla was utwór Wy nie bojcie się. serca zmartwychwstać daj. Ty nie bójcie się, Bóg z nami. Ty nie bójcie się, Bóg z nami.
Pomóż nam wytrwać przy Tobie, być wiernym wierze przez życia czas. Tylko w Tobie cała nasza nadzieja, miłosierdziem swoim uzdrawiaj nas. Światu mój ogień pokoju i miłosierdzia, nieście wszystkim orędzie nadziei.